Министрсем йышӑннӑ тепӗр ҫӗнӗлӗх – ҫул ҫӳрев хакӗ. Февралӗн вуннӑмӗшӗнчен тӗп хулари автобуссемпе тата маршрутлӑ транспортпа ҫӳренӗшӗн 16 тенкӗ тӳлемелле пулӗ. Троллейбус хакӗ 14 тенкӗ. Пӗрлӗхлӗ транспорт карттине туяннӑ ҫынсем вара укҫине перекетлеме пултараҫҫӗ. Раҫҫейри хӑш-пӗр хулара пурӑнакансем ҫул ҫинче темиҫе ҫул ӗнтӗ электронлӑ майпа тӳлеҫҫӗ. Чӑваш Ен те ҫӗнӗлӗхе 2009 ҫултах кӗртнӗ. Ӑна чи малтан Канаш хулинче тӗрӗслесе пӑхнӑ. Уссине туйсан программӑна ытти ҫӗрте те пурнӑҫа кӗртме шутланӑ. Ӑна валли республика бюджетӗнчен сахал мар укҫа уйӑрнӑ. Унпа чи малтанах терминалсем тата электронлӑ енчӗксем туяннӑ. Терминалсене пӗлтерех туяннӑ. Ун ҫинех кашни терминал 34 тонна. Ун чухнехи ҫак ҫӗнӗлӗх электронлӑ карта пӗрремӗшӗ ӗнтӗ кондукторсен ӗҫне ҫӑмӑллатать. Иккӗмӗшӗ вак укҫа шутламалла мар. Ну, виҫҫӗмӗшӗ ҫак ӗҫ малалла кайсассӑн, ну, пассажирсем ҫак общественный транспорт ҫине ытларах ларма пултараҫҫӗ. Малашне хулари автобуспа тата маршрутлӑ таксипе ҫӳренӗшӗн 16 тенкӗ тӳлемелле пулӗ. Электронлӑ енчӗкпе усӑ куракансен вара сахалрах – 15 тенкӗ. Ҫӗнӗлӗх троллейбуспа ҫӳрекенсене те пырса тивет. Февральте троллейбус ҫинче 14 тенкӗ пулать. 14. А электронлӑ карттӑпа пӗр тенкӗ йӳнӗрех пулмалла. Паян терминалсем мӗнпур троллейбуспа автобус ҫинче пур. Нумаях пулмасть ҫӗнӗлӗхпе тӗп хулари 62-мӗш маршрутлӑ транспорт ҫинче те усӑ курма тытӑннӑ. Электронлӑ ещӗке 100 тенкӗрен пуҫласа 1000 тенкӗ таран укҫа хума пулать. Вӑл вӑхӑт иртсен те ҫухалмасть. Пассажир хӑйӗн карттине терминал ҫине сӗртӗнтерсен билет пичетленсе тухать. Ун тӑрӑх вара электронлӑ енчӗкре мӗн чухлӗ укҫа юлнине пӗлме пулать. Енчен те вӑл ҫӗмрӗлсен е ҫухалсан, кун пирки тӳрех ятарлӑ службӑна пӗлтермелле. Электронлӑ карта ҫине пурте куҫса ҫитменрен кондукторсен укҫа хутаҫҫипе билет ҫыххине халӗ те илсе ҫӳреме тивет. Ҫӗнӗлӗхе чи малтан пурте шикленсе йышӑннӑ. Халӗ вара нумайӑшӗ, уйрӑмах кондукторсем, кӑмӑллӑ. Ну, малтан эпир пӑшӑрханнӑ, ӗҫлеме йывӑр пуль тесе. Но питӗ лайӑх. Хӑвӑрт шутлама пулать укҫа. Раз кӑларан та раз проверяттан та раз пропускаттан та раз чек тухать уже. Татса тӑмастӑн, туса тӑмастӑн. Ма килӗшет. Паян электронлӑ карттӑпа республикӑра пурӑнакан 45 пин ҫын усӑ курать. Вӗсем пӗр уйӑхра 2 миллион хут ҫул ҫӳрени паллӑ. Кӑмӑл тӑвакансем карттӑна 24 пунктра туянма пултараҫҫӗ. Мартӑн пӗрремӗшӗччен ӑна тепӗр 19 вырӑнта сутма пуҫласшӑн. Апрелӗн пӗрремӗшӗ тӗлне тӗп хулара пурӗ 50 пункт пулмалла. Олеся Русакова, Андрей Спиридонов, Республика.